Akasvani Imphal, Wahengbam Washington Apau Pajari, Ahanbada, Maruiba Pau. Mukhyamantri Nongthomba Biren Hairi, Imphal gi Porampata Sariba Cancer Hospital, Matang Chahigi Mars Thad Sanganaba Pandam Thamli. Textile, Commerce Amasung Industry Mantri, Nemsa Kibgen Hairi, Infrastructure Pagat Hanbana, Manipurbo, Awang Nongpok Lamdam gi Maruiba, Import Export ki Hub Am Wahenbangam Gani. Haksel Mantri Dr. S. Ranjan Singh Hairi, Hiramamada Miyambu Bhap Tahanbada, Median Asoba Tokdang Lauri. Kendra Shiksha Rajya Mantri Dr. R. K. Ranjan Singh Hairi, Bharat Kumbasa Kholak Libelebak Tadi, Innovation Hibashi, Miyamgi Samajik Amasung Sel Tungi Pipam Pagat Hanabagi, Maruiba Pambaini, Amasung, Rashtrapati Hairi, Singilam, Oibana Sinabakaya Mayok Narabashu, Mizoram Dadi, Lam Kuding Makta, Singtaningai, Oibatabakaya Paikatli. Mukhyamantri Nongthomba Biren Singh Hairi, Imphal gi Porampata Sariba Cancer Hospital, Matang Chahigi Mars Thada Sanganaba Pandam Thamli. Imphal gi Jennings Complex ta Sariba Cancer Hospital amasung New Second Sariba, Sarkar gi Quarter Singi Thabak, Ngasi Yangsiladuna Mukhyamantri na Hai, Cancer Hospital achi Chabalo Irabadi, Miyamna, Laina Asilayang Nabagidam, Mapanda Satpagi Kudong Chadabakaya Mayok Naribadu, Karagi Makai di Kokhan Bangam Lagani. Public Private Partnership, PPP model da International Organization Carnicos na Sariba Hospital Asilo Shilabadi Masida Layang Bada CMHT PMJAY Amadi Atay Sarkar gi scheme singi kudong chaba pangangani Magna Hai. Especially US based cancer के hospital इरे कोई dream से मणिपुर cancer hospital खत्म बरम दी मणिपुर की cancer नाब से तुम सांग national level तक याम ना वांग बस नते name बस नते अदुना cancer की सी याम तो बुनी ना मशी की मापान दस लगा प्रजा में याम ना वाब की बॉम्बे दस ले अना बला यंग बड़ी वाद दी नते लाइफ हम की करी की मधु की journey द वारी बट थिंगी बट पैसा में याम problem से कल कर मशी द एंकट के ना कोई ना खल लगा लाभ से कोई रबने तो दुना मशी सी we were targeting by Mars. Innovator bagi we target. Masih daerah di Manipur ki lektor laira, dagi cancer na amat khapuri maya mapanda salipa, pesat tinggi pa, lai bangbi awal lai di pa, doctor contact wari. Sigi mayam sigi khara kadi safar. Sri Biren Hai, Imphal ki New Second Sariba, Sarkar ki Quarter ki block amasu, Matang Chahigi Mars Powder Savalo Shilagani, Atay block Karachu, Atubama Tamda Loishindana, Miyamda, Lisingani Kunmarigi Mamangda, Panganaba Pandam Tamli. Mukhyamantri na Makata na Hai, Housing Complex Sachilo Shilabadi, Sarkar ki Officers Singna, Quarter Fangdabagi Kudong Chada Bamayok Naribashi, Yamdrabada, Sada Humbudra Marpudi, Kohan Bangam Lagani. Mukhyamantri ki Khongchada Duda, Consumer Affairs Mantri L. Sushindro, Rajya ki Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar Amadiyatay Makok Thongba, Official Kaya Suloinaki. Mukhyamantri Nongthomba Biren Singh na Sabhapati Oiduna ngasi Rajya Sarkar ki Official Singi Mifam ama Pangthokre. Social Media da Thagatpa Warolda, Sri Biren Hai, Mifam aduda, Kendra ki Griha Mantri Amit Shah na Sabhapati Oiduna Handakta Pangthokhiba, Sintan Shibir gi Wafam Singh adugi matangda Kupna Khanaki. Miphamatuda, Simanagi Security Hena Kankat Hanba, Inner Line Permit, War on Drugs, Amasung Cyber Security Nisimba Yauna, Tongan Bahiram Kayagi Matanga Sukhaneki. Textile, Commerce Amasung Industry Mantri, Nemsa Kibgen Hairi, Manipurda, ASEAN ki Gateway Oibagi, Masak Matung Kaya Marang Kaina Lairibasi, Ekoigi Laibuk Pabani, Federation of Industry and Commerce of Northeastern Region, Bharat Sarkar ki MSME Development Institute Amasung Raijagi Commerce and Industries Department Kaloinana Imphal da Sinduna Pangthokpa International MSME Conference in NER Lisingani Kunitoi Hodokpagi Thoram da Wangang Bada Mantri na Hai
Infrastructure Phagat Hanbana Manipurbo Awang Nokpok Lamdamgi Oina Maruiba Import Export ki hub ama oihanbangam gani Mang Hai Asingumba Mipamasina Raija Siki Top Topa Udyok Sing Cultural Heritage Handloom Textile Handicraft Amadi Zinjaki Polam Sing Miam da Utok Nabagi Kudong Chaba ama Piragani Raija Sida Wa Makal Yankei Mangarom Pangbaga Loinana Lamdam Sigi Bioresources Marang Kaina Lady Haibna Kudam Oina Piraduna Asigumba polam sing asina chinjak textile amadi handicraft kumba tongan balam sing da seasonaba yagani hainachu mahangna makata ki Raija sida hidak langthak oina seasonaba yaba pambi sing marang kaina phangbana pharmaceutical industry gi su anauba mafam ama ohenba yagani Chinjak sem saba handloom amasung handicraft ki udyok sing asina awang nungpol amdamgi maruaina Manipur gi sel thumgi phibam phakal hanbadasu sauna mateng oigani Masina lamdam sigi miyamda thabak piba loinana punsigi thak hena wangkhal hangani hainasu mahangna makata ki Mipamaduda Federation of Industry and Commerce of Northeastern Region ki President Brejang Lohiyasu Wangangki Mipamasigi technical session da tongan balamda khang hairaba miyoi kya na wangangki tabiba pawasi Akashvani Imphal dagini Haksel Mantri Dr. S. Ranjan Singh na hairi Karigumba hiram amagi lamda miyambu ningtina bhap tahanbada media na asauba thokdang lawi Raija sigi mafam kharada dengi case thengnariba sigi matangda ngasi Imphal gi Lamphel sana kaitel da leiba mantri gi yumda pangthokpa pawgi mifam amada Dr. Ranjan na hai Raija sida dengi leina sandorakliba thingnaba Haksel bibakna laukhatpa yaba thabak punamak laukhatli mangna hai dengi sandorakliba mafam singda surveillance team sing thari amasung miyambu bhap tahanaba thorang kaya laukhatpaga loinana fogging gi thabak su chathari dengi leina si maruina kangna chikpadagi thokhanbani hairaduna sahi asi haubadagi ngarang phawbada Raija sida dengi na naba miyoi chahum yangkhai nipal thengnakhre aikhoigi akoibada chen daba ising tungba yaba polam sing yariba makai leihandanaba amadi kang macha koksindanaba makhum khumjinduna thamnaba amasung tumbada kangkhal khannabasu mahakna hairi Hojik akhoi dengue gi matang da akhoi sarkana akhoi fogging torgazo sarkana awareness piragazo faidigi maru hoina dengue haiba keno si laina si kamaina santoki habdo bazada aware oyamna oheningi maram ji kaigina habda akhoi hojik si ising ji akhoi gi water container haiba tare akhoi gi sigi keno ji amot pa ising daga natab yam luna lana leiba akhoi rain water ga ji akhoi harvest torga say example the water container and the thamaga makhum kuptangai thambase kang ji gi pokpa gi chang yamna wang sida sigi transmission zimana ohele even gamla daga akhoi isinga hapsalaga thamba khotpa matam sida kang pokpagi keno ji wangna kang pokpagi moigi keno ji yamingai akhoi gi leina hengakaduni All Manipur Tribals Development Grievances Forum na National Highway Anida Kauramba Matam Kaktaba Economic Blockade Handokre Forum asigi Vice President Saikhosat Kibgen Thokpa Chero lamada hai Sarkar ga yanaba porakpadagi Economic Blockade adu handokkibani Kendra ki Shiksha amachung mapal thoram Raija Mantri Dr. Rajkumar Ranjan Singh na hairi innovation haibasi chawkhalakliba leibak Bharat kumbadadi miyamgi samajik amasung sel thunggi phibam phagal hanabagi maruiba pambai amani New Delhi gi India Habitat Center da CII na sinduna pangthokpa tarani thoisuba education summit ta wangang bada Dr. Ranjan na hai malem gi khwaidigi pharaba university singi itihas na research amasung apab gyan loksing puthokpa haibasina awang ba thaki mahi masing tamba amasung takpi tambi bagi khwaidigi pharaba thowong ne haibadu utli man hai research amasung hai singlaba workforce sengbatpada industry amasung academia anigi mari hena phagal hanba tangai fade innovation gi lamda saugatpa Uchchatar Abhiskar Yojana bu khudam ama oina piraduna Dr. Ranjan na hai Bharata industry amasung academia gi partnership pungning thawatpa tongan ba thorang kaya kendra sarkar na paikhatli New education policy lisingani kunnasi school amasung higher education ani maka chauna awan ba porak na bagi damak ni hairudana masina chanaba subject khanba research ki magun hengat hanba course khuding makta changba chahi vocational training na chingba yauna skin piba amadi shiksha gi lamda thoidok hendokpa awan ba porakpa ngamgani hainasu mangna makha takhi Bala Saheb Anji Shiva Sena Manipur State Unit ki President N Tombina ngasi New Delhi da Kendra gi MSME Mantri
Narayendranega Unaduna Manipura Hojik Mayok Nadiba Tabak Pangdaba Lairi Laishu Hairabana Harul Singi Samasyagi Matang the Kanabagaloinana Raja Sida Small Scale Industry Linkat Pina Batakshin Kre Sri Tombina Mantribu Imphal Lakpina Bashu Haijaki Maki Kongchat Ki Matangda Sri Tombina Hai Manipur da Laila Shu Hairgat Hok Pangdaba Educated Unemployed Youth Si Manipur Ki Sensa Akoi Ki Laktaragi Matakta List Si Leiraga White Collar Job Tanabasing Si Akoi Ki Matam Ki Matungina Ona Tainaba Tabuk Karaga Mari Lainana Akoi Tabuk Pangdabadagi Manipur da Kangao Naraba Ayuk Hek Hogat Padagi Namita Tabuk Sumab Nomong Kangdab Laila Swaiba Mayam Sing Sina Tabuk Sing Si Akoi Ki Mana Haiba Mana Maga Tanaba Aduguma Small Scale Industry Ki Akoi Ki MSME Ki Minister Dakar PB Ragadi Yam Nawaigani and Aina Suggest Bharat Sarkar ki Textiles Mantraloy ki Makada Paikatpa National Handloom Development Program ki Saruk Ama Oina Fishabi Singda Cluster Development Program ki Matang da Ningthina Bhap Tahanaba Nuongmagi Oiba Awareness Program Ama Ngasi Thobal Jila ki Wangjing Wangkhai Lakon Community Hall da Pangthokre Manipur Apex Handloom and Handicraft Artisan Cooperative Society na sinduna pangthokkiba thoramatuda MDS ki chairman chu oiriba Manipur Vidhan Sabha Sadasya Paunam Brojen na hai Pradhan Mantri Narendra Modi na laibak asigi phisabi singgidamak paikhatliba thorang Cluster Development Program amasung masigi kanabasing adu phisabi singda ningthina khanganduna makoigi sentok hengat hanbada thoram masina chauna mateng oiragani Manipur ngasi COVID kenoba case ahum thengnaki aduga positive oiramba mioi amanaba phaki masiga loinana hojik raija sida COVID ki active case taret lairi naba pharakpagi changna chada marfudrani paldasmik mari manga oiri raija sigi photo electoral roll gi draft puthokpaga mari lainana chief electoral officer Manipurna sabapati oidina thasigi mapalda Imphal gi lamphel pata leba mahak ki office ta sakhanglaba rajniti dol singi oiba mifam ma pangtokani Rajniti dol singna makoi gi mihut amamam mifam asida tharak nabasu joint chief electoral officer Manipurna thokpache rol amana hairi DM college ki hane ki principal sagnai raba aiba amadi economist Dr. Ice Dijasekar Sharma na laikhidabada maikei kayadagi awaba phungdok narakli miyamna DS Sharma haina khangnaba Dijasekar Sharma na laikhidabada awaba phungdok laduna kendra gi shiksha amasung mapal thoram Rajya Mantri Dr. Rajkumar Ranjan Singh na hai mahakasi lairi kaya irambada natana public commentator amasune Dr. Ranjan na hai Dijasekar Sharma si Indian Institute of Foreign Trade ki associate professor Ahanba Manipur Finance Commission ki member Anisuba Manipur Pay Commission ki member nasingba oirambada natana Manipur Cultural Integration Conference ki lifetime members oirami mangna lekhidabasi raija sigi chaknairaba academician amangjabani hainasu Dr. Ranjan Namakhatari Dr. DS Sharma ase Akashvani Imphal gasu matam sangna loina rakhiba misak amani mangna assembly amadi budget ki sangsad ki budget review Newspaper analysis yauna atai thoram kayada saruk yaki mangna lekhidabada Akashvani Imphal gi news unit nasu awabu phongdokli awabu phongdokpagi paujelamada news unit asigi assistant director Gangte na hai Dr. Sharma na lekhidabasi raija asigi oina sauna mangjaba amani imung manunggi awabada news unit asinasu saruk yari hairi Akashvani Imphal dagi pau tabiri Rashtrapati Draupadi Murmu na hairi singilam Sakhatnaba Honabada Singnaba kaya mayok na jarabasu Mizoram dadi lam khudingmakta maruaina Human Development ki lamda singthaningai oiba thabak kaya paikhatli Mizoram Vidhan Sabhada wangang badangasi Rashtrapati na hai khungangi lambi sorok highway sing amadi thong sing semgatpa haibasina shiksha amachung haksel gi oiba pandam sing phanganbada natana lamdam asida sel thungi oiba khudongchaba kaya phanganba ngamli mahangna hai tribal na namna tab ba Raija ama oina Mizoram na khwaidagi phaba laingak shasan leiba ngamli sahi sigi me thada Mizoram Vidhan Sabha gi Golden Jubilee thoram pangthokkibabu nauhona ningsing laduna Rashtrapati na hai sahi kayamarum sabada phidam ningai oiba mongda khana ne nebaga loinana miyam gi samasya kya ko khannabagi achauba pambai ama oiri aroibada maruiba pau amukhana
मुख्यमंत्री नोरोंथोम्बम बीरेन सिंह हाइरी इम्फाल की पोरमपाट सारिबा कैंसर हॉस्पिटल मथंग चही की मार्च थादा संगानब पांडम थमली टेक्सटाइल कमर्स अमसुंग इंडस्ट्री मंत्री नेमचा किबगेन हाइरी इंफ्रास्ट्रक्चर फगत हनबना मणिपुर बो अवांग नोंपोक लमदम की मरुइबा इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हब अमा ओहनबा ngamgani हक्सेल मंत्री डॉक्टर एस रंजन सिंह हाइरी हिरम अमदा मियामबु भाप ताहनबदा मीडियाना अचौबा थौदांग लौरी अमसुंग केंद्र की शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर आर के रंजन सिंह हाइरी भारत कुंभ चाखोलब लेबाक्तदी इनोवेशन हाइबसी मियाम की सामाजिक अमसुंग सेल थुंगी फिबम फगल हनबगी मरुइबा पांबैनी पाउ लोइजरे।